On va où là? On retourne par là, si on n'est pas. Arrêtez de speeder comme ça, dis qu'il y a un bruit, arrêtez. C'était un peu chaud ça quand même. Attends, rien. T'es d'accord avec moi? C'est gros comme tu disais. Comme nous. C'est gros parce que ça fait beaucoup de bruit. Comme nous, on leur a filé la chaise, le verre, la porte, le machin, le truc. Genre là c'est trop gros, il y en a trop en même temps. Ou l'esprit est vraiment énervé. Ouais, c'est ça. Donc là t'expliques que c'est rien de coup de vent, c'est soit paranormal, soit quelqu'un. Bah, c'est quelqu'un. C'est pas un coup de vent, c'est plus des bruits de marche sur le pas. Ouais, carrément. Ouais, comme quand on marche comme dans des éléphants dans les escaliers. Voilà, c'est ça. Et puis aucun bruit, c'est bizarre. Ouais. Et puis un bruit de verre. Je suis en train de chuchotement. On avance du coup. Ça vous dit, on va dans l'église. On va dans l'église. Ça, c'est cool. Ça, j'ai reconnu le bruit, c'est fait. Non. Ah, si, si. Si, J'ai si. entendu dehors, ça résonne. Ça doit être une fenêtre à l'intérieur qui a résonné. Mais attends, mes frères, il n'y a aucun courant d'air. Ah, pas ici, mais là, dans l'église. C'est encore plus près. Ouais, par contre, ouais. Pas loin. C'est fou, parce que c'est fermé. Ouais, oui. On va pas tout le temps, parce que la téléphone. Regarde, regarde les doigts d'araignée, ça bouge même pas, il n'y a pas un courant d'air. Là, t'as le cœur qui va vite là. Ouais, mais ça va, je suis pas en mode batterie de l'été. J'hésite de partir, tu vois. Ah, faut faire le tour, c'est comme ça. C'est rassurant. Rien, dégage. Tourne la tête. Non, ça c'est obligé. Non, mais cherchez pas. Hein. Faut pas être con. Il vous a cramé. Ah ouais, là, franchement, il y a faire peur et faire peur. Là, c'est. T'as l'air con, frère. Pas grave, si tu veux, tu peux nous faire ça toute la nuit. On restera là toute la nuit avec toi, si ça peut t'occuper. On sait que vous êtes là. Là, c'est trop gros, bah, c'est la porte carrément. Putain, ils sont encore plus doués que nous, tu sais, quand on l'a fait, quoi. Ils sont encore plus doués que nous. C'est pour des péripéties.
Montrez-vous. Ouais, non, vous avez pas dit de lancer des cailloux. Ah, c'est, tu sais, un Mais petit. c'est qui est là? Arrêtez de faire peur. Montrez-vous. Satanas. La Marianne commence. Mais non, mais c'est des cons. Tu sais, on aurait dit un pétard, tu sais, à Sérieux, doigt, nous là. on est là pour urbexer les gens là, sérieux. Moi je vous urbexe vous. y a Et pas de t'es obligé de souci. te mettre dans ma lampe, là. Ils sont super doux, ça. Mais rassurez-moi s'il vous plaît, là, j'ai mon cœur il bat à On a 2000. fait ça et tu rentres dans l'enjeu, là. Faut pas que tu fasses ça, parce qu'ils vont être contents, justement. On faisait la même avec Norman. C'est vrai. Ouais. Stylé. Bah du coup montrez-vous quoi, je sais pas. Le bout de verre, la chaise c'était un peu gros quand même.